Rastî jî dayika min destê te sax bin ku te tenê ev mehfîle şîştî rastî jî dest û quwetê te sax bin. Înşela dayika min yê wekî te Xwedê her zêde ketin. Bes Xwedê dayika min tu ji qesta bi xwe nexweş dikey. Bavê min bijî jina duyê. Hema bila jina duyê bînî diharî te şûla ketin. Bila jina duyê bînî ma çi ye? Bawer bike. Erê bila bi jina duyê bînî din diharî te ketin û dê vara paqij ketin û bijîn ketin û harî te mehfîra şotin û. Erê bila bînîn ma çi ev Xwedê. Dodê, dodê, do, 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 do. Babo min ezanê deka min jina duyê neyne hecî. Deka min. Deka min bila tu hecî tu jinê bînî hecî. Hacı ben tu jinê bînî. Hacı Deka min, deka min. Babo, babo jina duyê bînî dê kuş, dê kuşama. Dê jina ya ma kuşam.